Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym wideo na kanale. Dzisiaj po raz kolejny ląduje u mnie zestaw firmy Montis, polski producent sprzętu i instalacji. Odsyłam Was na stronę producenta. Proponuję ciekawe produkty w przystępnych cenach. Dzisiaj zestaw narzędzi sieciowych 10 w jednym i myślę, że dla wielu amatorów do użytku domowego, a nawet do nieco bardziej profesjonalnych zastosowań, taki zestaw może być interesującą opcją, zważywszy, że jest naprawdę dobrze wyceniony. A więc nie przedłużając, przejdźmy do właściwego wideo. Zestaw, który do nas przychodzi, już na opakowaniu zdradza zawartość i tutaj będzie to narzędzie zaciskające, czyli zaciskarka wtyków RJ11, RJ12, RJ45. Jeżeli chodzi o główny element tego zestawu, dwa śrubokręty, mamy krzyżakowy, płaski, mamy również noże do ściągania izolacji, jedno, drugie. Mamy wielofunkcyjne narzędzie do ściągania izolacji, trzecie również. I mamy narzędzie do zaciskania przewodów na złączach typu Kron i Dual Block. Tester kabli oraz 10 wtyków RJ45, które możemy w kategorii 5E, które możemy wykorzystać zaraz po rozpakowaniu zestawu sprzedażowego. Całość jest zapakowana w ciekawe etui i to wszystko otrzymujemy za dobrą cenę, bo jeżeli dobrze pamiętam, za 70 zł czy 70 kilka złotych, więc myślę, że zestaw za tą cenę jest jak najbardziej godny polecenia, ale zobaczmy, czy tutaj nie ma gdzieś oszczędności. Logo firmy Montis, Design in Poland, wykonanie wiadomo w Chinach, ale zaprojektowane te zestawy czy te urządzenia są w Polsce. Ładne czarne etui, eleganckie, a w środku mamy zestaw 10-częściowy. Może na wstępie wprowadzenie dla tych nieco mniej obeznanych z tematem widzów. Ten zestaw pozwoli nam na zaciskanie czy dorabianie, przygotowywanie kabli RJ45, czyli tak zwanych najbardziej popularnych ethernetowych. Możemy też dorabiać czy obrabiać, zarabiać kable RJ11, RJ12, ale również kable koncentryczne. Kabel koncentryczny to jest taki kabel na przykład taki i tutaj możemy takie kable również obrabiać za pomocą tego nożyka. Możemy sobie tutaj odpowiednio ustawić tnące ostrza i w tym zestawie też z logiem Montisa możemy takie kable przycinać, więc jak najbardziej na plus. Także również z popularnymi koncentrykami możemy sobie poradzić za pomocą tego zestawu. Natomiast główny zestaw, główne elementy są jednak pod sieci ethernetowe. Tutaj jeszcze też bardziej specjalistyczny zestaw, a mianowicie jest to narzędzie dla kabli w standardzie Kron, LSA i Dual Block. Narzędziem tym możemy również wspomóc się przy montowaniu chociażby kabli ethernetowych, ale do popularnych gniazdek w ścianach, które montujemy w mieszkaniach. Możemy sobie po prostu te żyły docisnąć do pinów w gniazdku, tak żeby je zamontować i przyciąć. Przydatne narzędzie. Tutaj mamy również dwa inne narzędzia do ściągania izolacji. Mamy takie narzędzie również do ściągania izolacji na samej zaciskarce, natomiast z czasem to może się wyrobić, a w praktyce takie osobne urządzenia są zdecydowanie lepsze. Możemy ściągnąć izolację tutaj ładnie sobie i przygotować kable do zaciskania. Ten jest nieco bardziej zaawansowany. Mamy również na kable
na dwa rodzaje kabli. Tutaj mamy nożyk. Myślę, że przydatne narzędzie. Z jednej strony możemy przyciąć, odciąć przewody, z drugiej możemy zdjąć izolację i przygotować do zaciskania. Co my tutaj jeszcze mamy? Słuchajcie, w zestawie mamy 10 sztuk końcówek, ale nie przelotowych, bo są dwa rodzaje, przelotowe i nieprzelotowe. Tutaj są nieprzelotowe, 10 sztuk kategorii 5E. Fajnie, że producent coś takiego dorzuca, bo od razu możemy jakiś kabel sobie zarobić, nie musimy zamawiać czy kupować takich elementów. Mamy tutaj również główny element zestawu, czyli zaciskarkę. Ona jest naprawdę solidnie wykonana z metalu. 3 rodzaje wtyczek. Konkretna rękojeść, ale taka gumowano-plastikowa, solidna, daje dobry grip, chwyt. I tutaj mamy również, słuchajcie, logo Montisa i mamy nóż. Możemy sobie również obrobić kabelek, przyciąć, zdjąć izolację oraz mamy, słuchajcie, to co najbardziej istotne. Gniazda RJ11 i 12 są oczywiście nieprzelotowe, natomiast tutaj możemy również przelotowe złączki, których nie ma w zestawie, do RJ45 sobie obrobić. Więc fajne narzędzie, czuć wyraźny opór do montażu. Pamiętajcie, że są dwa standardy RJ45, a w zasadzie dwa standardy układu pinów, przewodów we wtyczce A i B. B jest bardziej w tej chwili popularny. Jeżeli chodzi o montaż, są oczywiście jeszcze crossowe kable. Natomiast większość switchy, niezależnie od tego, czy macie standard A czy B, ma opcję auto wykrywania układu żył sygnałów i potrafi dopasować czy przeprogramować się na odpowiednie piny. Tym niemniej sugerowałbym układ typu B, ponieważ jest on najczęściej stosowany w praktyce. Złącza to kable telefoniczne, jak również często jeszcze kable słuchawkowe, na przykład do domofonów. Też możemy tym zestawem, zaciskarką przygotować i naprawić. Mamy tutaj wytłoczenie, abyśmy się nie pomylili, 6P, 8P, 4P od ilości przewodów oczywiście. Także wszechstronna zaciskarka, która jest w stanie obsłużyć nie tylko Ethernet, ale RJ45, ale również kable, które są już coraz rzadziej niestety stosowane. Dobrze, słuchajcie, ale co mamy jeszcze w zestawie, bo jednym z kluczowych elementów jest również tester samych kabli. W momencie, kiedy już ten kabel zarobimy, to będziemy mogli, czy będziemy musieli sprawdzić, czy on jest poprawnie przygotowany. A więc jak funkcjonuje tester? Po zainstalowaniu baterii możemy przełącznik ustawić w 3 pozycje: wyłączony, włączony bądź slow. Przełączając na tryb włączony, skorzystamy z 2 gniazd RJ45. Kabel jest 30-metrowy i kolejne piny są sprawdzane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i G byłby sprawdzany, gdyby był ekranowany kabel. Ten nie jest, więc pozycja ostatnia nie jest w ogóle weryfikowana. A teraz tryb slow, czyli zdecydowanie wolniej. Możemy wtedy na spokojnie sprawdzać sobie kolejne piny, czy poprawnie je zacisnęliśmy, podpięliśmy. Gdybyśmy mieli na przykład tutaj drugi, a tu 6, to oznaczałoby, że źle podpięliśmy kable, ustawiliśmy kolejność kabli, no i kabel nie będzie po prostu działał. Oczywiście te dwa elementy możemy rozłączyć i nawet na odległość sprawdzać sobie, czy odpowiednie piny ze sobą współgrają. Teraz ze swojej strony mogę się odnieść co do kwestii opłacalności zakupu tego zestawu.
ponieważ mamy tutaj sporo elementów, a cena jest naprawdę atrakcyjna, bo 70 kilka złotych, tak jak wspomniałem na wstępie, przynajmniej na moment kręcenia tego wideo. I teraz tak, solidna zaciskarka tego typu to myślę, że koszt co najmniej, nawet w promocjach, około 40-50 zł. I do tego dochodzi kwestia testera, który kosztuje również około 20, myślę, co najmniej złotych, więc już te dwa elementy w zasadzie pokrywają nam koszt tego zestawu. Dodatkowo otrzymujemy jeszcze 3 narzędzia do wycinania. Dodatkowo dostajemy narzędzie do zaciskania przewodów w standardzie Kron Dual Block. No i oczywiście 2 śrubokręty oraz w gratisie 10 końcówek. Dodatkowo w bonusie jeszcze otrzymujemy do tego wszystkiego pokrowiec, więc jakbyśmy policzyli koszt tych części, to myślę, że zdecydowanie przekroczyłby kwestię 100 zł, więc według mnie jak najbardziej warto taki zestaw zakupić. Szczególnie dobre wrażenie na mnie zrobiła zaciskarka, która jest naprawdę solidna, przynajmniej sprawia wrażenie porządnego sprzętu, wykonana w całości z metalu, dobry grip, ciężka, solidna, ale jednocześnie dosyć fajnie chodząca, z takim wyraźnym oporem, ale też nie wymaga nie wiadomo jak dużej siły, także ten główny zestaw, element zestawu jest jak najbardziej na plus, a to jest w takich zestawach najistotniejsze. Tester to jest urządzenie, które po prostu ma testować, czy kable działają, i to zrobi w zasadzie każdy tester, czy za 20, czy za 40 zł. Dodatkowo, tak jak powiedziałem, otrzymujemy kilka narzędzi do ściągania izolacji, bardzo przydatnych, oraz narzędzie do zaciskania przewodów Kron Dual Block. Dajcie znać w komentarzach poniżej, czy Wy korzystacie z tego typu urządzeń, z zaciskarek, czy korzystacie z samych zaciskarek i korzystacie z tych dodatkowych elementów do obcinaczek wbudowanych w zaciskarki, czy też korzystacie właśnie z osobnych urządzeń, elementów. Jestem ciekawy Waszych doświadczeń. Jeżeli sam materiał i tematyka się Wam spodobała, to proszę oczywiście o łapki w górę oraz subskrypcję kanału, najlepiej z dzwoneczkiem, aby nie omknął Wam żaden nowy film. Ja jeszcze na koniec podrzucę Wam kilka innych ciekawych materiałów wideo na temat produktów firmy Montis. Hej, hej, do kolejnego wideo.